Njengoba umapholisa nombotshwa amasokana amatsha asanda ukugoduka nje bawiselwe sele babakhulu ngonobangela wokuba mahlongandlebe kusukela ebunqanini babo. Khani mva nje bazakwenza into ezivuthiweko na? Ayi asazi sizayisenga ingazala. Hey mpolisi, bengakholwa ukuthi madoda kuzoba sila kasayiphatha leyo. mara uyakholwa ukuthi simasokana amatsha mfana ke Na, iduka nabantu iduka nje batsho mina ke nabantu mfo phela nje ngikutshele ne isegerete uyituka phambi kwecegu licalile nje. Awa, ngiyakutshela yembona simadoda nje simadoda uthisi secret bamu. Athi yabona. mfo nje sivumele ukwenza enye nenye into eyenziwa yindoda nje. Athi iduka ngithi u. Yeah. Ngasho njalo mfo. Ngathi yabona. Nakuzintombi zona ngisakhulumike mfo. Intombi. Intombi ufika ujame phambi kwayo uyitshela ukuthi mina torana thina singilaba baceda ukugoduka nje. Aboliduka. Ulalela intombi wena ithoma ibhale phasi ngenyawo. Uqonyiwe. Lethu umtshela ukuthi ugodukile. Uthi singilaba abagoduke nje. Usho ukuthi yabo izintombi zesikhethu musile. Yeah. Ngathi yabona. Hey. Ngimndazana phela singilaba godu. Uzokubona mara nawe. Mfo ungitshela enye into bengakayicheji-ke nje. Yemfu ucala wokamihla phezulu kwethu. Hey mara kwazi ukulisha kumnandi. Nangebandla sizoba nelungelo lokucoca. Banombono nangebandla. Mina into enkarakhulu banombono nangebandla lapha. Bathe sokona la wasindane khuluma lapha. Sewungenkosini lapha waDevano wakosini ngomphezulu banombono uyayibona? Yeah. Mfo. Mfo. Nakuyomuri. Hayi uyomuri sathana. Ichegu nalo. Hayi tole. Yeah. Sindane. Nobani lelo. Hawu ngicela amapolisa. Mude ngatubereke Eskom. Yazi ngizibuza ukuthi lo mntwana walapha ekhaya phana. Fani ngizibuze. Iye. Walapha ekhaya? Iye. Namnyakeni. Ngiveza indaba zakho. Ziphi? Akunamuntu ongaziwo. Ukuthini? Akunamuntu ongaziwo umkhulunywa lo weza naye uyakheza. Ngihlolela. Umkhulunywa Ngihlolela. Wasindra napha. Ngihlolela khulu. Bonke abantu bayazi. Abantu ukhamba usala nabantu iyengizwa. Usihlola. Ngifuna usindana wena. Thula ngabo umsizazana. Ngithulile. Thulani. Ngithi uyakela usindana. Kengithoze ngokubhatala ngithome wena. Ngihlolela mfazi indrina yathi. Wele. Khawukhona. Ukithi. Awukhona la. Ngithi mana mnyakeni. Yakusindra. Engikubawa kini ke bantu bami ukuthi ke ngingathoma ngizwe ngitori ngane ngaphandle lapha. Stories for mapolisa, stories for mbotshwa. Ke kungaba njalo. Niziphathe kuhle nangizobona ngithini. Sizwile lapha. Baba samthembisa. Engikukhanuka ngehliso wami yonke bantu bami. Kukuthi ingathi namkhambe estrade lapha ababeleda babanikanuke. But bana kuba yini bethu abantwana bangafani nebakasindana abanyangizobona ngithini. Ababa siyamuzwa. Ngiyanirabhela bantu bami ngiyanirabhela. Baba siyamuzwa. Ngidina nangitsho njalo. Upasa uyathokoza nathi ukuthi asuyisele sibe madoda. Ngidina nangitsho njalo kudlula lapho kokukini ukuthi seniyaziphatha njani nanifika endlini lapha. Ubaba. Mihlolo bana ngipona kulo. Awukhuzi mhlolo wami. Uzima uphi marazo ngithatha ngibhubhe. Mihlolo bana le. Zokufa. Umnqanqanqane. Satan. Hey baba, wenzani njengathi uyalala? Angilali. Ngithi ngine program
ngawo amalanga. Une-program or une-problem, sesi? Ewazi ukuthanya ngami siyazi la. Ungizwe kuhle ngithe problem. Nje uyathayela uzenza uhlevanyana. Hey baba, ngingakubona ngasikhuwa nje uhlangahlangane mina. Akuthi othi. Othi. Lalela-ke baba. Abochi. Congratulations. Congratulations ne. Yeah. Contraceptive. Ngitshela. Reception, man. Dichelil. All right baba. Postpone. Pregnancy. Yabona ngihlampanga mina. Ngihlampile boy. Sikwaza befazi lese wena. Awukhuluma isikwaza bareka wena ukhuluma isikwaza befazi. Bakwenza lokuba mehlo ngathi buze phekwa nempondo. Come on. Lotho manjani? Vekile mzanami. Sifukile sikabuza. Awusifukile. Hey. Kodwa. Yes fine. Bafu. Kunjani? Khona. So right now. Kuzama ungitholela amanzi okuhlamba please. Uhlamba. Okay, jama nje wabeka. Mnanami. Yema. Hethi yachisana. Hey. Kuzakulunga. Nakama. Ngilalele kanganga. Ngithokoza. Hey. Ngithokozela ukuthi solo nafika lapha ngabukuzoba barasa. Angabumuzwa kwatile lokho kuyangikhombisa ukuthi awa nikhulile nokho. Hawa khona. Awa ngiteke awazi ukuthi kungithabisa kanganga lokho. Hayi. Mraro ukho masalunga. Ngizothi batsho ufuna amanzi. Iye uba bekathi batsho suke esondweni nomna kwethu ngabahulu. Batsho suke esondweni. Cha indohle kanganga. Yabona baba uzikhakhazisa kangani ngani? Wena. Ukhamba la nesondweni enemsimntanami isondo akusimbi tafilanga lokho. Ngase nithi ngamalanga ngusonda akhambe nobaba, ngamalanga ngikhambe nobaba awa uzokuthaba naye shemicethu bami. Uyabona? Ikanisa sesekhaya bayila. Yeah man. Njama ngichithele ke mntanami yeso. Ukwazi ukuhlamba ke boy. Hawa kuzakulunga. Yeah, thokozile. Mapolisa. Ababa. Yazi mntanami, azange khe ngithabe njenganamhlanje. Aboyihlo bashoni madoda. Ngithokozile mntanami. Mako. Nethi nje ngifuna ungilalele. Mapolisa. Ababa. Usaba utshwala. Unyenye utshwala lapha abukhambe khona mntanami. Wazinikelela ngotshwala uzoba sirithirithi. Uzobizwa ngopiti udlule lapha. Omnye nomunye nakubona uzothi uPeter akakadluli lapha. Akhe ngakuba igwayi. Omnye athi uthome ngalo. Balekela utshwala mntanami nangabe ungilalele. Uyazi na ulisokana. Ukuzichaye man. Uzikhakhazise ngokusokana bakho. Cala bona nje uhle kangangani. Ngimuhle kwamambala ngakho. Hey mapolisa. Uyazi kunjani? Wadawa kakhulu wasela utshwala. Uzomnyenyisa bohlanzele nezambatho zakho esi. Makoko chapulukana khona ngisokwane lizitshejileko makho. Khona musiphathe kuhle. Uziphathe kuhle umhle khulu. Ene kunenye into emdela uyilimuke. Injani makoko imbajile? Ihle khulu. Yakufanele mntwana. Kodwa ungakhohlwa. Umkhulu kumbotshwa. Ungaya naye ni. Unezinto zomntwana nangimcalile unje. Makoko mbotshwa. Zamkhalima lokho. Umkhalime mntwana. Yenza msinya ke. Yenze msinya sindrana. Ngiqedile. Nisondo napho ihlothi batsho fanele nisondweni. Yewukhambe mntwanami uyihlwa kaphikiswa. Kodwa indaba yakhe le nawa mina nokho ayingihlaleli. Ngithi mina ke nayixoxa msonko. Uyihlo umazi na mntwanami. Nokho mina ngesingami. Engizakuthoma bezimini. Akhabikela boyihlo omkhulu. Yena kubhoka ngobukhali batsho abantwana babayisi. Khamba mntwanami, khamba uzokuladela yazo. Kulungile makoko. Sizayilungisa. Into lengilungiselela igezi lena ngeyakhamba. Nokho nasi ilumathi. Ngithokozile Simra. Hey! Abasana bafika
Kan kuyini Mbotshwa kuyini? Ngabe kani Ufunani kan ngapha? Futhi sikhulile lapha manje. Wakwengibona kwenu phela ngimsana ngaphambili. Uyahlanja manje. Haleluya. Mshara sami ngakufuna ukukutshelela ukuthi Jehova Sparoti yazakuwa ngoba wena wabasinyama yafika yona yakugezela ngali gazi layo wena waba mhlaphe blue. Haleluya. Haleluya sidalani sami. Wangayethi kanjalo ukuthi wangamthatheli Jehova Sparoti ngoba yena wasifisa ngawo. Haleluya. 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 Sizalani sami. Ngajabula ukuthi namhlanje sangabi siyedwa la. Namuhla savakashela ibaba Sinindane. Haleluya. Bathi likhaya leli langavakasheliwi wangabibi ikhaya. Haleluya. Namhlanje savakasheliwa ibaba Sinindane. Ibaba Sinindane sangahambi siyedwa. Haleluya. Haleluya. Sahambisana imasokisi yaso. 2 ya imasokisi. Haleluya. Manje sizarane sami ngafuna ukuthi saqelela ibaba Sinindane na imasokisi yakhe emusha 2 ukuthi yazara yasokhulunya something. Ngafuna ukuthi sashwelela mngonyalo wakuthi mawaswenkela Jehova Sparoti you will never come right. Haleluya. Haleluya. Baba Sinindane. Haleluya. Amen. Haleluya. God. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Kuchukuthi vele wazalwana. Njengoba na uba umfundisi kade sela ichwile into le. Ngibalethile vele napha. Amen. Ene vele bona ngebami. Manje sike ngithe ngiyaqala ngaphandle lapha wazalwane abantwana babhemgwayi badle nento nazo badinyanyazwa le. Amen. Basele notshwala. Amen. Abanye bathi babakhulu nje babakhulu kanje bangaba nobukhwe. Amen. Into zonke ngizozingumora abazalwane ngathi bamba abantwana ke bangabantu ayifene leyo. Amen. Kabaletha la. Amen. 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 God. God bazalwa. Atoko. Haleluya. Haleluya. Yakhulunya ibaba Sinindane. Haleluya. Ngafuna ukuthi samshayela iziyandla ibaba Sinindane. Sizarane sami ngafuna ukunitshelela into munye. Ukuthi mhlaba lo wakuphilisa lo. Izifura funyamupe. Haleluya. Wagwarisa nyamupe. Indonda yabandonda yangabibi nasifazi. Haleluya. Indonda yabandonda yaphuza sitshwara. Haleluya. Kodwa ngafuna ukutshela into munye. Ukuthi baba Sinindane wayendile kahle. Ukuthi wayeta waletha lamasokisi lawana. Amen. I pray ukuthi masokisi la angadlaleli nyamupeni. Haleluya. In the name of Jesus angabhemisi nyamupe. Haleluya. In the name of Jesus angabhemisi nyamupe. Haleluya. Haleluya. Ngafuna ukuthi sizarane sami ngakhulunya na Jehova Sparoti ukuthi yayenza ukuthi mandona la
abanasifazi mandona la angabhemisa inyamupe mandona la angabibi nandaba nasitshwara haleluya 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 ngafuna ukuthi ngavala lihlo ngathandazela mandona la ukuthi iJehova Sparoti yababhekelela khanda ramashia ramaroiko ramarondo haleluya sazibongelela Jehova Sparoti ukuthi ona wathandela zishishimanelezi wabakhiphala phakathi kwabushishimane wabafakela mandondeni ukuthi nabo kusasa baba nazifasi haleluya ngathi nyamupe phasi sakunyathela ngazinyako zethu haleluya haleluya in the name of Jesus sabizela fire ngathi fire in the name of Jehovah Sparoti haleluya ngafuna ukuthi sizararisa mina mandona la before ahlalisa phasi akurisa ngonyamunye haleluya haleluya bayakwazi ukuvuma laba abantu abagwaba bayakwazi ukuvuma na baba kulisani mandona wakithi kulisani nangasabisi Thobe abavume phela Andaro yini? vumani bathi nivume mina ngikhamba nojesu emoyeni mina ngikhamba nojesu Emoyeni mina ngikhamba nojesu emoyeni ena nguye mina ngikhamba nojesu emoyeni mina ngikhamba nojesu emoyeni ena nguye Mina ngikhamba nojesu emoyeni wami ngikarilekela nathi ene nguye ngitshela ngososteyfana dani usosteyfana ubasitsho athi batsho heyi abantu abami mina bekabakhanuka abantu abami abebamkari ngamqala mara abantu abami ngiyazi ukuthi nina nomdanisa usathana straight nina nina ngani usathana uyokudana ngiyazi lapho ngiyanithemba angisikinyeki ngani Mata kuyathokoza yezwa. Thank you man. Yeah. Bengisalitshela ke besana babo. Yabona into yobuhlahla. Nokuthoka ihlonipho. Nokudakwa. Nongaye esikolweni. Buhlahla boqino wenziwa umntwana lo. Nathi mina ngikhamba Rogers emoyeni. Ubaba ngibeletha madoda ubaba ngibeletha
abantwana beqinini ngapha abesana babayangihlolela ngamnyakeni abesana bakade baphike yini ukamnti abantwana bakuthi bangibalekele abantwana napa beqi uzayitshela ngibani kubatshela ngibani kubeqe unamnyakeni angabatshela ubani angabatshela unamnyakeni ngiyamaza kahlukanisi ni unomntwana lo mfazi singani ngakutshela usamthatha bona lo mntwana umsaphi nangusihlekisa ngabantu ubathatha-ke ngombana angibona ukuthi mina ngimuhle zicale wena ukuthi ubunjani zicale womelele uchwabene into zoke zicale wathathela ubuhle maye umuhle gogwana yezwa lalela-ke ngikucocele indaba isemacimezweni macimeze wani wagcina nini ukulala ngakwakho usindrani wagcina nini ukwenzani ngakwakho ucimeze nini siyafana-ke mfazi abantu ngani siyafana ngokulala izolo uvuka ngokucimeza uvuka phi izolo uvuka ngapha awunamanga uyakhanuka uze ubani wona uthi ucacululeni nambona njaya usubani uvuka ngapha izolo ngiqiniso ukuthi unolenga kwakhulu kanti uzidla ngiqiniso ukuthi unolenga kwakhulu na ngilalisana kakhulu ngobuya ngilala ngapha mkhulu tabona ukhulu ukuthi ufate uhlala ngafuta ngilala ngapha ngapha nakuyesihambala ayikhona uthi usidlayelana awela into yakhe yapha Baba manikele lake namnyakeni namaslela nizangilibalela abafazi namhlanje khona ngiyababulala great ngiyababulala namhlanje khona ndikalile ndibona ngiyabaqima anikelela-ke la ngiqinisile ngithi ngiyababulala ngiyababulala sukela ngithi uyafuna singala kunjani nathi siyakwazi ukufuthumela nenza izinto ups and down abantwana bagodukile ufanele uthatha abantwana ubase kibo semkhulu uthatha abantwana besesondweni namhlanje abantwana benza amanikelela lapho uthoma uthwala amele uyayibona-ke babathini namnyaketi bazokhiiintwana bababa sondro laphela babulaleke sondro laphela babulale ungangifuthumeza angifuthumeza babulale nguwo basesondweni hawu benza izinto ups and down babadala awo manakulusinana hawu babulale ngizule nothoma usiza uthi namnyakeni omkhulu ngubani yini ungathomi ngolamasilela awo nawe wazuba into enjani Semnyanya. awu ngibo sehliziyo lakhe Ugeza phezu kwami. ngisehliziyo ngihliziyo Njani? Wena uthi ngamasela. ahake Ngikhulakela abantwana. la wena
Sendana. Hloko lomlambo. Baba. Ngem. Ndodana yakho. Umgoba. Baba. Kize lapha namhlanje. Ngiletha besana baba. Nabo nina. Ngithi baba mina solo kwako. Ingoma la besana babili laba. Ukuthula ngikwazi. Akunampilo ngakulumuza solo kwako. Yiye ngiyavuma. Yenza iphoso ba. Khathi nangiphume emberegweni ngithola imali nazami. Kanikela umnyana umnyisabelwana sakhe. Besana baba baceda imali leyo. Ngikutshela ukuthi bayithuthumse bayibethe bayiqede nya. Kutshwala kuphela. Baba. Bantwana bayadakwa. Bantwana bafundi. Bantwana banandombi. Abasiluthe kuleli phasi leli. Ngibathetha bantwana ba. Ngibasesondweni. Kubhalile. Kapha bonina ba. Bangwarana engabe ndazincana. Abaphethwe abortion. Abancane abaphethwe abortion ba. Baba. Umkhulunywa nangu. Nayasaka qaqulu kumntwana ngimtolo fana umkhulunywa mndina. Angasi. Kulungile nokho baba. Kulungile nokho. Sendana. Me. Yojame busaphahla lo wojame. Usaphahla msilo. Sendana bamkhulu. Bamkhulu ngimi izibolo lomntwana wakho umgoba. Bamkhulu mina into sengihlakisako anginandombi bamkhulu. Manje bengithuka mkhulu. Ngikhasa ngizama nethi kayinye bamkhulu. Into njana ayinye bamkhulu. Amane nganginawo. Oh baba. Kanti wenzani wena? Wenzani? Ala ngikule mntwana ongamfuna, mntwana ongamthatha, mntwana ubuyaphi? Wenzani uyangikhulela? Uyimina likabhole. Me, ngikela bonyo kutshwala. Sendana. Ngiyole. Ngeke ukhwakuthe utshwala. Ukhulunywa. Ngeke ukhulwa kwakho. Ukhuluma ngubani? Ayibona into engitsho. Hangaziwa bona ngiyini kilumuzi. Dala basa. Sendana. Siyathokoza bogogo nabo bamkhulu. Kunjalo. Kunjengoba uSendana achwile. Kodwa na mina ngikubawawo. Ngibawa bona khene ngikhumbuzela unamnyakeni. Alimuke bona omkhulu ngimi lapha. Ngimi kulwazo. Unamnyakeni akunalapha ngibeke khona. Ufundise nabantwana bakhe ukungeca. Nemkhumbuze bobamkhulu nabogogo. Alimuke bona ngibani omkhulu. Unamnyakeni akunalapha ngibeke khona. Selafuna ukungeca ngaphezulu. Selazenza bona ungathi nguye omkhulu.
Ngiyathokoza. Sindra. Lokho nabo bamkhulu. Iye ngimi namnyakeni. Uhulu vele mina ungifela umona. Ubona nangimuhle begodwa ngisesemncane. Ngifela umona. Nami lapha kwaSindana ngeza ngenkomo. Angikazeli lokho nabo bamkhulu. Naye nimkhumbuze bonyana nami la ngimfaza la ngeza ngentjoholo. Ngivunulile nami la. Ingada ngayokuvunula. Ngiyathokoza bokho nabo bamkhulu nimkhumbuze naye ukuthi amangamukele. Landelela ichegu. Amangamukele. Roleli Clement. Ngiyamthanda namsundra. Ciao. Salve. Lochani baba. Yeah, Chendazi. Ninjani? Khona sesiwena ke? Savukile sikabuza. Then nifaka amapetse ngona madoda emehle napha nivukile. Iye savukile. Ke navala yi? Iye besavala. Ngiyakubona mntana. Allo. Wena ke mntanami ke sabelo ke. Kanti wenzani ngoba ngisakhuluma nawe? Mayisabelo sikanina. Nakumntwana mami isikolo njengonyina mayesabelo mntwana. Wonakala. Izinto hlole ngamapentiwi. Ikhona mina kunjani? Wonakala. Sabelo wakukunye wonakala. Hey, come on. Ngafika kwami. Kodwa nanginenengana ngani ekhomzilo namhlanje. Wahlukana leso. Elebeke. Nakhona kuhamba phela mabathino ziyafana. Ethi ngibalwa into yini. Eke ambubona. Alright. Ngafika nathi. Asiya. Come on. Ngakwenza njani? Kani ora ikhani ingapha. Iyephi kanti? Iyephi omzilo iyephi? Abantu balapha bayeba. Beba neyega kwami angisayiboni. Ngiyo le. Siyo. Angalunga ngiyangena la. Come on. La, mude ngene. Vivi! Ma! Uyephi umsana uyize baba ingibambile mntanami ingibambile. Ma! Kanti ngathini kuwe ngotshwala bakho? Akujame sizaziceda lezo mntanami yaza ngiyakhulula asithole edradeni baba. Uyazibona yini? Ngakhe ngakutshela bona mina nawu nje ngibabona ungangikhulumisi. Ngiyavuma ngithi ngiba ungakhulula mntanami. Ziphathisana inhloni. Akungakhulule baba sizazikhuluma lezo. Alright. Ngibabona ungithembise into ibe yini. Umntwana lo akangizwa. Ya, kulungile khuluma mntwana. Ma. Ngibabona utsho namhlanje bona utshwala angeze usabusela. Ngemva kwalapho ke ngizokwakhulula ma. Yakhafula mina endleleni mthweni angisakusela tshwala ndini. Alright. Khamba tshwala ngakhulula meke. Jama ke ma, jama ke. Amadolo yababa. Ma. Akongikhalephe tu. Uyabona mangibabona ungilalela. Ngikulalela meke ngikulalela si. Right. Efridge napha makuna amabhiya ayi3. Yeah, ngiyavuma. Nje ke ngiwathatha amabhiya lawa ngibuya nawo ngiyawaphahla ngaphambi koba Ini Futhek uthi ungawaphahla amabhiya lawo ukhamba uyokufunela ikhene elitsha uyangizwa abana ngithini kuwe ngilisa Futhek bamba la yangilisa ngizakubona iplan ukuthi ngenzenjani kuwami la ngizaziphumela njengongena kwami la khamba nawe ngiflathela nje mntwana ndini uyangihlolela ungafa nokufa waphahla amabhiya ngiyakutshela kuthiwa wakhafa Freestyle.
and then so izaphela soprano yabona. Kwaliwe msla. Solo kubhalwa ngo-grade 9. Ngizaphasa njani u-grade 9 ngiloya nguwe nomakho? Uthini? Ngizwile. Wenzani? Ngilisa mina. Ngilisa wena. Ubamtshalo ngiyamtamleza manje. babumfundisi yenzalo babumfundisi uthi ninganikela khona la eminyango namhlanje yaningalaleki baba uzima ufuna ukuyibona imali le angithi ngendlini kunamasenge ngiyabona mna no injalo Danke ma siyathokoza akwande amen mzalwane amen kunjalo amen Nangusisane? yes oh baby amen Amen. Ngathi kobana into longangamthatheli haleluya ngathi into longamsondela mina sizana nesami ngakutshelela into munye mina ngangathathi amasimba chips ngasho ukuthi ngangamdleli imasimba chips ya ngoba imasimba chips yababisa namlonyeni wami yabona manje vele ngangamdleli imasimba chips haleluya sizana nesami ngafuna ukukutshelela ukuthi mawaza la sontweni lami kwafanele ukuthi waza namninikelo haleluya ngathembera ukuthi yonke umuntu yaphatha umninikelo haleluya ngathi umninikelo wakho will open the doors for you ngathi umninikelo wakho will ini
Murima alithenge. Ithathe khona. Esikunjalo futhi. Yabona kwahlanganisa isango. Nathi nje utshwala. Uzokubona njalo. Uzokubona ngathi amanzi ayahlangane. Hayi Shomza. Ukhamba naye Shom. Uzoshaya umntwana. Okay. Don't disappoint again. Oh yes, never gonna do that. Never gonna disappoint you. Ta-da! Hi friendo. Hey baba. As in, ngithi ngiyada. Come on. Rose. Just do that. That's my baby. Baby. Khona kanjani? Ngiyawuduka mina wagama la. Ngejani. Ngiyawuduka kunesi laba qeda ugoduka mntwana. Qeda ugoduka. Ngilaba wethethe ukugoduka. Yeah. Awa nathi ngilaba wethethe ukuhlubula. Yeah. Ingoma ithena ikhamba uthina besuhlubula. Oh, wehlula nina ne. Eh. Nakuzintombi zona ngisakhulumike. Intombi ufika ujame phambi kwayo uyitshela ukuthi mina torhana thina singilaba baceda ukugoduka nje. Aboliduka. Ulalela intombi wena uthoma ibhale phasi ngenyama. Qonyiwe. Lethi ngitshela ukuthi ugodukile. Oh yeah, ngathi yakhumbula. Bamntwana ufuna ukuthi anete isuthu yasala isuthu. Suthu. Grasperi. O sa spesi sa wa ko le pelle. O suthu se ra. Sing se sa o masnini sa o mamilori. Kore ke o sa ane denge. So o torne o pila o khono ira dilo tsa o pila. Awa. Sebele bo makoko sa lo bona. Awa ngisakuzwa sengiyakhala. Yeah, ngifuna ukuchaza Ola mntwana. khona bone makoko. Awa. Khona re ke bolale wena mosikante ke o themile o tlo silo na kweo. Utla na yo weta ka susu. Is this serious? Hayi ntwana le khuluma la na Ne. Yabo angikhona ukuthola ukuthi angithola njani. Awa ngitholi mina ngikuyizwa. Mina very suthu ke re bo mosni khona o gata ka sela go sa go tura ka ra abitha. O ka re eng tle go o ka re eng. Balele boy. Awuli tsatsa tsatsa. Balele boy.
Baby girl. My darling, my darling, my darling. Baby, everyone knows can go look among you, small fuck. Say, listen, this year. Come and come and is good now, stand aside. Says, man, I'll fling out, I'll fling about the I don't say young out, stand aside. Says, I'm. Hey, Yazwena. Yazwena ngihlakaniphile. Kanti sis idiot. No, ushape for vaya. Zababamba bayimfo. Yes. Hey. Asola yongwele. Bloka yana mleli bumva. Hey. No. Zombotshwa. Somari. Zombotshwa. Namasilela. Kanivana uthi ubaba ulele ngakwakho, uSindana ulele ngakwakho. Kanivana uthi into ezenza kwesi. Uyahamba. Uyangihaphela namnyakeni. Wena bewusiyaphi? Bewusiyaphi wena? Ngibone wena ngakulandela. Nami ngibone wena. Namala. Mina. Namala. Ngeke ngikutsheleke bona bengizokwenzani. Jaba ngikuchazele bona bengizokwenzani. Mina ngizokufunela uDzwamari sehla somkomani. uDzwamari ulele ngaphi uyakhohlela. uSindana. Namanga. Balona kungena ngendaba esikhini. Xa unamanga. uDzwamari akangnikeza isikhiya. Usindana ngeke sajamela leli bhayi. Ngeke sajamela lelo bhayi leli. Akufuthumela ufuna kusawunga ngileli bhayi nozana. Ngeke sajamela uDzwamari. Siyotala sibathani sesi. Lala ngenole ulale nayo. Oh yey, ngidageza amarata enhle kuyanuka. Liyanuka ibhayanelo, nuka umthondo. Ukungaka ukazomnuka uDzwamari ungapha. Uyishemu yeza uzokuzanga kimi. Futhi lelo ba. Sokuno wayihleka yazi. Ulelo sesithisile. Ngekana wena. Chanda.
Sivukile. Usivukile ndivuka njani nina? Sivukile baba. Ngubani? Mina ibizo lami baba ngingumvimbi wakwaKekana. Akuhlale phansi baba. Ngiyathokoza baba. Yeah, uthi ungubani? Ibizo lami ngingumvimbi baba wakwaKekana. Awuse mnakandlela. Iye baba uNdlela ngumma ongibelethako. Wow. Ngelo ngikuhelebha ngani? Baba kuhle ekhaya pha bengize ngizokubona uSabela. Uzobona uSabela? Iye baba. Wena ufuna uSabela? Iye baba. Yejoke mna nami uyini wena noSabela? uSabela lo baba kuhle mnganami baba. Ngazongenza isidlayela. Yomkhulu nomnga. Hade ngaba khona kulele phasi ungazongenza isidladla. Ngifuna ukuthi ungitshele iqiniso bona uyini noSabela ngoba ngokwazi kwami mina akunakatsi wathi umngane entsha. Phu ayikho into njalo. Uyini noSabela? uSabela lo baba i-girlfriend ami. Girlfriend? Iye baba. Yakho. Ela ngikucocele mntana nami ungizwe ungizwisisa. Uyabona msanami. Of boyfriend, of girlfriend, wena kilo umusi lo angikufuni. Straight. Angikufuni. Number 1, unomyeko. Futhi zakho zide zilengile. Ulirasta? Hawa baba. Number 1 kodwa wena msana ungizwisise. Number 1 kodwa ubomvana. Angimfuni umuntu obomvana. Uyimbe wempi. Njengoba nabazukulu ababomvana nginjani nanginjalo. Uyangibona ngitsha? Uyimbe wempi. Lalela ke msana. Yenza njalo. Kambe weg. Listen. Baba wayenza so. Umsana la ngimfuni. Angimfuni ngeqinisile ngimfuni. Oh my gosh. Like, really? You just don't get it. Yazini baba. Mina ngiyamfuna ene ngiyamthanda. Yazini ngiyamlandela. Sabela ubiza mina ngo like really. Ukambe na futhi yokufuna uyihlomunya like really. Nelken! Sata! Like really? No, friends. Hello. How are you? Bimbi, siyakulochisa. No, I'm just not comfortable ukhlala nami. Oh my God, wasiphethe ngelo shading nje kwenza njani? Bangelwa yini lokho? How? Yazilona into uyathanda ukuziqonchisa mina ngazi. Angizwisisi. Angizwisisi nabantu angizwisisi. I'm just not comfortable sitting with you guys, man. Hayi Bimbi khulisa kuba nomona. Khani ukuthi kuzothi kuhlobo angizwisisi ukuthi uhloyile umuhle yini wena? Mara Bimbi, come on. Just pass off, man. Hayi wena pass off, man. Saza abantu abafuna. Saza abantu abathola nawe. Kumtshele mkhosi. Saza abantu abangazi. Saza abantu abafuna. Hayi wena umbani wena. Shelo twaza yakho kuchiphileko la. Utsani ifuba nje. Saza bo Big Joe mkhosi. Abo Lionel Messi ngithini na. Friend, into engisamtshela yona leyo. Mani. Ma. Ngithi maruzwile bona umcasa loyo ubumnandi kangangani na? Umcasa. Hawu. Umcasa muphi? Yakho zeno sindane Pick n Pay yabe nganamcasa. Hayi. Igrocery ngifumene umcasa bongekho. Namnyakeni.
Ayisimnandi bento lobi. Uthini? Obana ubrayilewo. Uthini? Mrazana. Ungilise. Yazi ngenzeni? Ngithethe ifitchin oli. Kathi fitchin oli. Amafutha athi. Kawuphendula. Ungilise namnyakeni wongilisa simnandi bento. Ngiyokubuza isindana. Ukhona namanga ubukhona nawe kwanga kwakho. Ukhona kuphi ngoba ngeke ngitshela nami ukuthi kupheke njani. Usindona zakhaya nami ngeke ngitshela ukuthi mina ngikwenzeni izosi. Ngiyombuza. Umbuza namnyakeni usindona sibanya wrong. Ngiyombuza. Angeze athenga irala mina umcaso nangakuthengeli ni. Wambuze. Ayojamaye. Mayisihlahla semasoyini. Waphephetheka wasuka ekheni ulandela usindana. Yambuze. Baba, Sambathwa. Liqiniso ukuthi wena uzele ukhulu umcasa ePick n Pay. Uzele ukhulu umcasa wePick n Pay baba ngiyakubuza. Wamuphi? Umcasa. Wamuphi baba, wamuphi umcasa? Umcasa. Wanga kwami ke baba, wanga kwami umcasa uphi? Umcasa ePick n Pay. Umcasa wePick n Pay na baba kwangiphathela. Awangiphathela mina umcasa ePick n Pay baba, ngiyawubawa. Baba ngibawa baba umcasa. Namnyakeni umcasa ePick n Pay. Baba namala baba kanongisapha. Namnyakeni ususithathe sabele kwakuphi na. Baba mina kanizame izinyo komizame abanye abafakela. Ukhula wabangaka wakwathi lokukhala kila Pick n Pay. Wabona umcasa. Ngiyawufuna. Namnyakeni. Ngomcasa ePick n Pay. Ngawanga kwami umcasa. Futhi ahleli kwaba. Ngiba umcasa ngakwami. Kambala. Ngiba umcasa ngakwami baba. Kambala. Uyakhetha. Umcasa ngakwami baba. Asawuboni ukuthi umfazi lo bara udlala ga wena. Lucha, intolo wena. Tolo baba reselibhalo lomthelo baba wasangifuna ndombezi isefele. Uthini kimi mina ngisakuzwazi. Isho ukuthi ngiyakuthanda futhi ngithi ngikuthanda futhi. Uthini na utsho njalo? No, ngisho ukuthi I'm love is the very serious. Ngifuna ungiqale futhi ngiyakuthanda ngithi. Nombotshwane ngithathela ama-chance ne. Ungasithathi njalo. Nganthathi njalo. No, ungasithathi njalo buti. Naye uzeki mathi uyangithanda nawe uzaki muthi bathi uyangithanda. Ngithi qala buti ne. Ngingathi ngikusoma ngindoda nginje. Kuyehlela ningidosele dani. No, uthandwa ngimi buti. No dari man. Forget the dari man. Into leyilula mina kodwa ngine-allergy yabantu abade. Nangiyenyisa. Awulitaka phela. Ngirehe wena ipala legezi nokudekazi. Udlumbano uyabuka. Mina ngifuna ukuthi Hey, baba! Vuka! Ipi alarm, baba! Hey, wena! Ngithi ipi alarm lokukabula lapha ihlokwa miyakhikamba nje angilitholi. Ipi alarm, baba! Sizokulwa silawe ngepi alarm. Yonke into ngiyazenzela emzini lo ngithi akube ipiya, baba. Or i-10 rand. Yokuthenga ipiya. All right, okay. All right.
Ngikhotha umzimba lo ke nje. Ibhela lakho lo. Uthi mina kanjani ngikhotha umzimba wakho? Yesiyazi, ngicala baba, ngicala emehlweni. Uthi ngikhotha umzimba wakho. Alright baba. Ngizokubona nge-hit and run. Ne, ekuse. Baba. Hayi manje, Ibiya baba. Chama. Imali. Nasi imali. Imali. Chama. Imali. Chama. Biya. Mama kama kuthenga man. Ish. Abantu chama wena man ngiyangibulala. Ish. Isikhuphani bantwana. Ngathi kune-sensitive la ngumakoti. Ngumakoti. Ubhesephe mntazana omkhulu. Angawurari agijimela abanye njengoyise. Wangijiya phela. Wagijima nabanye. Hayi man, please ma. Yazi ngakhe ngakubabona na unje, ungabona ungangikhulumisa. Qala nje uyangena nokokoda abawugugudi. Ekuwami la, nginjani? Nginjani ngoba nginje. Uselile ma, uselile. Alright. Kulungile Vivi. Thatha into yakho le. Nigada ngumnyango. Nikhate kweseni baba. Baba, ngithi thatha into yakho uphume emzini esidawo. Angithi mina ngiyadawa. Kamani. Sikhona unjani wena? Nginje mina sesi. Ngithi hak freestyle. I think it's best if we go to my place. Wenzani? Ibhebhebhe yenzani? Ma akuphume man, akuphume please. Kuphuma nini emzini esidawa? La ubambe. Phuma mntazana ngikubona. Phuma mvimbi, phuma. Sidani, how are you, Papa? Wena mkoloni? Zapha. Zapha. Baba yangivisa. Hlala la. Okay. Ngikubona kunomuntu omunye lapho okubisileko. Kuba umuntu lo. Angimazi baba. Angimazi. Ngikubona nitabelene nomuntu lo yana nitabelene. Kuba umuntu lo ya. Umuntu lo angimazi, so angibiza lapha wathi boy ngaya kuye. Dani wangithuma kwaSirudla lapha batsho ngimbizela uTebogo. Nakakubiza kuteni? Ute boy of my boy. Uteni? Uthe boy. Swathi boy ke ngathi my boy. Akusungitshela wena umuntu nakakhuluma nawe. Wena uwedwa ke kasi mkhulunyu. Umkhulu mntana. Nakakhuluma na uwedwa. Ubonani uthini uthi uveza ukuthi njengawe nje mkhulumi mhlambe ungaba Tomar, calma. Calma. Okay. Hello. Wait. Kana nguwe. Wena.
kanti ufanele ngikutshele kangaka ukuthi umntwana singwaphi ini nami ngizibuza bona ufuna ngenzeni oza kubona bona umntwana lo ngewapho lula ngihlolela wena ngiseka yi-1 ekhenu ngijikijiki sozongitshela ukuthi batho nginomntwana mina uyahlanya wena uyahlanya hawu ufuna ukuza kangaki kwazongihlanyela wena kama ukufunisela umntwana lo ma just repeat yourself wena kwazongitshela lokho kama ukufunisela umntwana lo ungazongihlolela wena mapholisa please withdraw that statement ini ungazongihlanyela wena fanesi ngi-withdraw istatement sami ungibani wena khani ungibale kambethe eparlamente hey okay fine you don't know who you're dealing with zakubonisa mos bye yini ke wena ungiqalani yini ke ngakho make it snappy please. Okay. Esta sonha que expulsa. Ngizokuza ngithumela imali Okay, but welcome to Dr. J.S. Moroka Gym. Dr. J.S. Moroka Gym. J.S. Moroka Gym. Iya. Terima kasih. Mungkas. Ya. Gila. Alhamdulillah.
Lochani, simngana wakho. Badoma uthi Locha ke manje simngana wakho. Lochani. Okay, fine. Lochani ke. Yakwani. Unjani? Ikhona. Kwasindana la. Ngiyazwa. Ungibaba kamapholisa? Ukhe wakufanisela uthi unomntwana? Okay, ngathi. Ngikayiphathe. Alright unomntwana. Nangu. Ngimlethile. Ubaba. Ibhodlelo yona. Nalo lapha. Baba. Futheka. Uthi mina nami yazi. Baba ngokala ngalo. Fanezi, wenzani mara nawenza nje? Fanezi masukushiya umralo njaya manje. Hawu. Awungiphatheli nesungala kanalela kanani manje uthuthu wabanenzeni manje. Fanezi. Hayi man, Fanezi. Ngitwa pumfazi yayi. Yebo. Hey. Namaste. Namnyare. Nakora manigela na. Ihlolo ke le. Akalilima. Hey. Nina nobabili. Rosie. Nisiphathe. Yes. No, ushabo. Chicken cherry berry baba. Shiny cake.
push up. 10 push up. One. Come on. 2. 3. Wenzani. Stress uhlalo emfazi wakhe usathana unthwalela amahlombela ngasuthi macebele ngwana wakhonile phaka manje phaka manje Msilo. Ngifuna ngidimeni utena ngiyithele. Kendonini zababa. Bacabanga ukuthi mhlambe bazithumile kanti. Abakazithume ngimi ngithele into enukako. Ngizokuqopha ukuthi nowa nganga. Pegalunga. Engalunga angiyofuna sablekana. Hey. Ngiyofuna sablekana. Ngiyabuthela. Ngifuna ukuthi basarabholele ngapha nje. Ngikhisa amabhurugu la ngehonge. Ungibhethile. Ufuna ibleka. Mbetha. Bethi into ngekhohle. Ifo, yo. Ngazijiwile la. Jiwile. Ifo ngijiwisi. Njalo, hayi kanjalo. Ifo. No, sesitafesiwala khale bafake injalo namhlanje. Butlembo ingongwane. Angabafuna abafana. Wona
Malufu akusukuthi ngokutshelisela ukhwathe mina la. Lapho. Lo muntu kanjengilwakho mfowethu. Soba Vario, ngibo mfana nakithi bas. Thuvi. Mara baba somthini mina somqalelo mbantu. Anayo please utshwala. Nasasele mfana. Abantu bazokhina. Abantu angazwenziwa batshwala esikhayela mfana langa. Ngena nameke nje uma uzobuya. Angasasele mfana. Abomalume sethiwa bathi ngizichekela. Stop the lorry. Ngicabanga ukuthi sikhulume baba. Indlela oweza ngayo ngicabanga ukuthi iza kumela utshani baba. Ngitsho ukuthi bungakamili utshani. Haka. Utsho ukuthi notshani. Fresh start baba. Ngitsho ukuthi utsho ukuthi ngitsho ukuthi khata koseni baba. Nasona ngikuzwisisa. Batsho kunendoda la. Lomuzi. Ayenze next indoda. Implans zenziwa ngimi. Wena webela mina imali. Utla mina. Umbethe mina. Ulala mina. Solo kwakuzwa. Utsho ukuthi uyankoda. Ngithe ikuphe baba. Awunanhloni. Awunanhloni na. Mina awunanhloni mina. Awunanhloni. Phela yonke into engikwenzelwe yona le. Utsho kimi. Uyangizwa? Uthini? Awunanhloni. Wenzani wena? Yini into yenza wena? Mina? Wena wenzani? Bala one. Yento yenza. Idrada le ngayikere yayiwile. Yavuswa ngezami lezi zanje lezi ukuthi. Idrada. Zange yavuswa kimi. Le idrada ngeyakwami baba. Netango uyiberegisa ngeyakwami. Namanzi amakhasa owasela ngihlokobeka phuma efrijini akwami. Nekhalasi lakwami. Ayikuphe baba. Angikhambe la yomuntu. Sinanje uphume. Ngithi. Ngithini nguwe? Awungizwa. Angikuzwa ne? Awungizwa. Lalela-ke baba. Ngithi kunento ezokuthusa ngiyabuya nje. Come on. Nje ngilapho. Kwakayibeleki. Wabuthe simlandele. Sindani? Sindani ba?
Sesifikile ba. Mapholisa. Ba. Botshwa. Ba. Ekubelethweni kwenu. Kwathaba umuntu wakho ekhaya. Nabesana babili ekhaya. Bahle bayathandeka. Kwathaba mina. Kwathaba bonyoko. Dana nitebona nowela nigoduke. Nachokuluka. Nachokulukela umuntu wakhe. Bakhalimi abanyoko. Nganikhalima nami. Kwafana. Nginthethe. Nganisemfundisile. Kwafana. Ngibuyile. Ngayaniphahlela. Solo kuyafana. Namhlanje sengithatha nginibizele endaweni enjengale. Lapha ungimi nani namanzi kuphela. Ngisithi mhlambe kusukela lapha ngizongizwa ngenye indlela. Manda baba. Ba. Manda baba. Ba. Kusukela la namhlanje sinedla sikhona la. Mina ngisaziboni ngingibabini. Asazani. Qala ngapha nangapha. Ngiyabona umangolo kaza. Nanifuna ngangona nishingele. Nanifuna kunishingele. Ngiyama nomlambo nothika kale. Awufuna yihlo. Hawo. Nibelethako. Hawo. Anginazi. Hawo phela. Anginazi. Kibani kha. Hawo pha. Hayi Khambani. Baba. Hawo. Khambani. Sukahla kwami. Yes, Kosana. Msana ndabezitha. Hey, bani sakwazi ukugida nje qegu? Sesingikwazi khulu khona ufika ukutatazela so locha yonke. Khulu ba. So lutatazela ngithi inkukhu yangibona lapha ngithokele mina. Hayi inkukonyana ezinganabhangela. Oh, khoza wasilitho wena usatatazela ukwabona umuzi inkukhu awuzazi nokuthi zizinto. Mari uyasona. Butman. Man ba into engize ngayo lapha ke saba nomrarwanyana sinobaba kwaba nokuhitshana phakathi wafunyanise ukuthi batsho mina nomapholisa asisebentwana bakhe. Manje angazi ukuthi ngingenzani ukuze ngithabise ubaba ukuthi nanyana angilibalele into nebesi ezingamphathi kuhle. Yabona wena msana. Indaba zakho zenginyisa uyihloke ngabana izolo amalanga yayizolo kwangithinta ngefoni.
wangitshela ngendaba zenu wena mbotshwa ukuthi kwenzekani anilaleli ngendlela uyihlanwe kangaka indaba le fundani ukulalela bentwana nifunde ukulalela uyihlo zonke izinto uyihlokanyazwa na ungahloniphi uyihlo ilekusasa lakho likuphi na umuntu ongahloniphi uyihlo zabe sikhambe phezulu kwayephasa sabe simgada ngenyawo agcina afile kusho ukuthi uzabe ufe ungakafani nabengani bakho na ungalalela uyihlo nembhalo nasokufunda imbhalo nisiyalile angifuni ukuchisa uzaba umuntu ozange ukufanele nabengani bakho na ubona ukuthi ubaba seladelela awusakhona umlalelo ungaphuma umkhudlwana isikhethu ayisimi khamba ukufuna istensi sakho wakho umzakho ulisu zezinto njani indoda omuzi yinye akasimadoda amabili sani uyiselela zona ezikuthi naniqeda lapha nithatheni isiphumuzeni ukwazi usibulunga into yinye msanami omele uyenze kwento zokho kokusela utshwala kwani ukukuthinga abantu silwa thatha ufane nabengani bakho ube umuntu bengiqedile uyangizwa yebo baba ngiyakuzwa phelela lapho ukuthi mama yazi Mbosho ukutshela iqiniso ngicome masinya kakhulu mani ngizizwa ngiphatha amahloni eqinisweni azokunjani mama kene wenze ukuthi uyangithanda ngithi maybe serious Mbosho ke please tell me how deep is your love for me likhulu mama khe ngifuna ukutshela manga deeper than the ocean really whatever that is just to be honest I just told myself I don't want to be in love again but here I am in love but I just hope you are the good man for me this time ngombanyana to be honest angimfuni umuntu ongazazi indaba zakhe ongazazi ukuthi uyaya nofana uyabuya na ngombanyana nangabe marehe kuna la ungangifaki khona emaplansini wakho ngitshela right now just right here baby wow ungayikhuluma indaba enjalo ngiyarebhela mntwana ekhaya yazi ukuthi unjani mama ke amabona ngibona nginje angifuni uzwe basho ukuthi ngiphile impilo yamanga ngiphile impilo eronkhulu ababelethu balila ngami abomalume balila ngami ngapha nangapha esikhatheni thola sengibo police station into ezingalezo so ngiyazibona ukuthi ngiyindoda kodwa solo ngahlangana nawe angifuni ukujela amanga khona ngizizwa ukuthi ngiyindoda kodwa nangichoda ngento eyodwa mntwana ekhaya kuyini lokho namabona awangena usukuce ngamatolo nje usukufa magega baby mntwana ekhaya ngiyakwawa ungakhona ukuba ngumakota wasindana usirious angidlali mntwana ekhaya sengimdala nangaka ekhaya bafuna umalukazana ngibaphoqile ababelethi bami banele angifuni ukuthi udlale because this is not a joke angidlali mntwana ekhaya okay kulungile ngizokutshela uma yes
Yo we. Yabonakala ukuthi athungwane ntombi yazi. Athong utlithela ikwenqola njalo. Mara mfo yazi. Angifuni tshela mama. Ukuthoma intombi, ukuthoma negay. Kungcono intombi le. Asinto ozongirara hlangana nombhedo. Ukwenzani? Ukwenzani? Anambotsho. Bazongihlambela kakhulu wena yazo. Ngijayela ukumbona msana. Unamanga wena. Ungenzani yo? Asengidala nangala. Uqinisile boy. Muhle mzana muhle. Hello. Uyathatha na? Akufanele ngithathe. Awoma kuthathe buti man. Maye mina ngiyathaba. Ay. Yabona lapha ngiyoba lenzukulwane edile la. Awathatha. Uyathatha ne? Ngizokutshela nobaba. Ngizokutshela nobaba. Ngizokutshela nobaba. Ngikhuluma yazi nendaweni yetshwala ngezokusela ezayo. Awazi ngithabe kangaka. Bambathuthuka solo. Yeah. Hayi msana ngibona umberegwanyana umuhle mase. Ngibeka nofelana. Ngibona ufelana. Ufelana kamsiza? Awa wena. Ntomani? Bese sithuma amalanganyana manje. Uyafika msalami. Maye ngithabile boy. Ngithabile ngitshela nobaba yeso. Ya ngoba umalume le Domkuruku le ngiyangitshela. Awujike Domkuruku. Udafine sihle. Wena. Mama ngithi ngikwazi sisokana lami nandikama lakhe ngumbotsha. Awu mntanami ngiyathokoza. Ekhaya phasa sinjengoba sengisinje sengimike kazi nentombi yakho le. Ubaba ke nangokwabani? Mina ngwasindana. Okwasindana. Kwasindana kuphike. Almastref ngale ngawamanala. Mana abantu aba-almastref ngiyabazi. Kusungitsheleke kazi babakho ngibani uruma khona unyoko mhlawumbe ngakhona ukwazi ukuthi ngoba lesikhule nawe ngibazi ngoba ngiyabazi abantu bangani. Uma nginamnyakeni ubaba nje sengiliginya nomrathu ubaba kuhle ngumgoba. Hayi wena umgoba wonke umgoba ubukhulu. Ngiyamazi umgoba mntanami ngiyathokoza mntanami yazo. Ikanti sokuthi lethi nisiphathe kuhleke. Mntazana abanginankinga yeso. Sathokozana. Kamara nichapulule ngithokoze khulu. Thanks ma. Ngisendlini ncane. Okay, babe. Hey, baby. Kunja. Baby, kwatile gani? Nano. Ufuna la. Come on, bizo. Ufunani? Mantu. Uphuma. Baby. Nano. Ngithuphuma, ngiyafuna. Ngithuphuma. Baba. Baby.
Yes. Yeah. mara namnyakeni ungakhona bona umbotsha la ngathathana iselo leli beliselwa ngilaba abantwana bengatsho awuzintabe kangangani imhlolo yazi-ke bayatsho ukuthi umntwana ungosumlahla kamlahla ne mntwana ungosumlahla lapho khona uqinisile ngathi marasazi umbotsha loya bazokuluphala bonke nabona baza kuluphala bobabili ya angiboni ukuluphala babili juktini nangesingabe umbotshwa amantwana unejama okhulu lo unejama okhulu umntwana bathethe ngumapholisa wami-ke hayi wami-ke kwamtala umbotshwa nobovani kubone mntwana uyankara manthana siwakambotshwa ni ngwakambotshwa-ke wakambotshwa buwakambotshana yezo ngiyathokoza khulu awa kuhle ngakwethu orengelani khona lapha kunjani baba Sindi urehe kumbi Sindela ngithi kunjani kumbi alright kumbi uthereze lutengezela nje uzakuthatha abantu abamnonje uyakudakwa nabo uzikhohlwe ukuthi ungangani uzikhohlwe ukuthi umfazi omkhulu kangangani usazibiza ngetitsha uluphele hlola somfazi phuwa kawafa Sindana unomona baba khama kufuna abangani bakho amaphoko ezakuhleka nabo ulisimona Ndleleni kusungulalela mina ngizokutshela ungadoma ukhulume nami umathatha ungadoma ikhuluma oyithanda kokima ngizakwenzela into nyika zakwebona solo wabeleto wabo mncinge kufungela Sindana ngithi thoma ngizakubetha ke sibhuko samadinyana qedwe ubutshwala la Sindana thoma Ucabanga ukuthi kuyadlala. Ngobaba. Thoma baba. Zakulimaza. Ngithi thoma. Kazi nabona. Wenzani? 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 Baba. Wenzani? Uyakhumbula bona ukhuluma nobani? Umsiza ngamudla ngalezi zami izandla. Wadliwa ngimi baba. Ubhuti uyamazi bona wayaphi naye wadliwa ngimi ngizakwenzela idaka baba ngizakubulala nyanyanyanyanyanyanyanya abafazi bakho baza kubathi inzilo Sindana sezwana uzabahelebha ukulusa amadada baba ngahawela ngoba nangithanda besana bakho amajita mahata sibatsha zwakalani ngeniseza abafana Khawela bamba ngelinye langa ayibuyelele into yakho Action Nango Recording camera rolling sound check scene 10 take 13 and action Mariwan Jawab Barot Cut and action Lawan madam Lawan baba
lotshana ya nina niku-behind the scene babiza ukuthi i-behind the scene ke babona abantu ukuthi bekwenzekani nginekede nenzela aba-actors ukudla la okay nangithi ngizabe ngikhazi ukuthi nisake zisitile nangithi ngizothola ukuthi ngikhambise nyana ilayini yethu yokugcina ngile yabentazana and then bese ngicela sayilo kansiyaqeda uyi-emphasize nona kwethi lento yokuthi umntazana msoma njani ngoba uyokwenza lokho Camera rolling. Sound check. Scene 1. Take 1. And action. Hey, police. ababukile ababukile ngababona Sesi alangulini komsasa kwaMahlobo uDimengo nomhlekhabo alibona ngibuya sesi ngapha yena Sizabene Mahlangu nami ngiku-production ye-album nabona nomhlekhabo utsho ukuthi uyangazi we are friends ku-album emasisi yabo. Okay, thank you bosesi ne. And action. Ngisho ukuthi umsalo yakhe mfuli ubiza mina ngola grill sabe like really good Come on, you can do better than that. Okay. Recent actually is like a scene of which they are wonderful actually. So what we have to do namhlanje is to put more effort actually. And please guys, in terms of our lines, ngicela just not to discard vele. Funda is like our lines work, it makes our work much easier. Yeah, but take 6 and action. Awa, mbuze. Mani mbuze. Ngiyombuza khona wrong man. Ngiyombuza ngiyaphi man. Ngiyombuze. Ngiyombuza. Mayilumro na sitlayela. Waphephetheka wasuke ekheni ulandela usindrani. Ngiyombuze. Yabona uhlekisa nami ngizama mistake. Uhle ukuthi uzomveledisa emzini lo ne. Akajamaye lapho la. Makaza yaphi. Yeah, buta kabe. And action. Sombacho. Ngikhala kanye. Ngibabile. Ngikhala kayi 1. Yeah. Ngim. Umgobha. And action. Baba. Cut, shut. Hey, master. Hello. How are you? So you don't think you come on. Sengimnentombi akho le. Oh, esinokudla. Cut.
ngikutshela lokho kama kufunisile umntwana ongazongihlolela wena. Withdraw that statement. Yeah, tanu pendo ucala ke. Yeah. Yeah, ucala phasi. Ngithoma phasa ke? Yeah, from top. Okay, second take. Nangikhuluma wena ngibheka. In 3, 2, 1, and action. Ini? Nami ngizibuza bona ufuna ngenzeni ozakubona bona umntwana lo ngewakho.